أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين مودي بابت مو كسكرت مو هر كسك حق السر مهابت أم دعابو بكين. يا ربي تو همياش أهل رحمة خا حسب بكي. يا ربي بلا ونخوشي ومصيبت في دنيا يشرك هميا دير بخي. يا ربي هر کسی که نساخه که یا ربی تو بزیترین وقت سلامتیه و شفای بوی نساخی فرکه. یا ربی هر کسی که توشی بلا و مصیبته که بو بیتن یا ربی توی بلا و مصیبت سرسوی که و بزیترین وقت سر شیناوه خیرک و قنجیک و باشیک بهت جهوی دا دنیا دا و قیامت دا. یا ربی هر کسی که مریک هبی تو رحمه مریوی بی اهل بحشت حساب بکی پیشمانی و دنیای نبیتن. یا ربی تو هر ایمان دل مدا بچینی، یا ربی تو هر ایمان دل مدا برفره بکی، یا ربی هر بری مهم یبده طاعتی و باشی و قنجی و مجگونه و معصیتا دیر بخی. یا ربی تچاو مت مالک شمالت خدا الوی دنیای دا کم کرین وصل قیامت مل دیوان پیغمبر علیه الصلاة والسلام شاد و بختور بکی. یلی خشکو برا ام هیشتا الگل سیرتا پیغمبر علیه الصلاة والسلام اف هیوت هیبت مندی اوه اوه وکی ما گوتی بون وفاة پیغمبر علیه الصلاة والسلام یا تیدا ما بحث پیغمبری کر علیه الصلاة والسلام خطبه چویی دا حتی گشتین مشخت بونا پیغمبری مشخت بونا پیغمبری دا گلی خشکو برا تشتی عجیب و غریب چی بود. یعنی ایکی شوان پیغمبر علیه الصلاة والسلام نشامت داد مع العلم وحی بوش عسمانات هیتا خاره و خدای تعالی همی تشتید بو گوتین بس الگل هندیجی اسبابا تویت انسان بسلمان جه بینید. يعني خدای تعالی سبب خلقیت کردین في دنیا دامت عالم الاسباب ده هکت تو شول نکی شول درگه هکت دارسقیت جبهتن هکت تورین یا خاله مال خدای تعالی شید بوتا پاوشتت عسمان هفته پاوشت رزقت بس یگوتی تویت تو اسباب الدنیا دا بجه بینی دا تو بکی هر تشتکی تویت تو کاری بو بکی. بر هندی پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقتی دویا مشخ بیت نه همه اوصاب چافتاری همه گوتی دی الله از درام و مدیچم نه اسباب بجه اینان نیورو نیورا تحرش چو مالا ابو بکری دا و بری هنگی ترتیبا هنده کر بود و حشتر حاضر کر بود و گود بو ایک اوت ریک دا شرزا کل کیری دی ایکودو بینن ریک اتجاه کی دا چو عکس اتجاه مدینه کو قصدا غار ثور کر و مال ویری سه شوا حتی ریک دو شوان سه شوا حتی ریک زانی پاقش بو اوی دی پیچه که گرمات یا قریش هات خار اشنی دست پریکی کرد و تریکه که و صادو چو کو ریکه خلق توقعی نکتن خلق دوی ریکه دا بچن. یعنی دائما نشامت داد سیرت پیغمبری کو ام اسبابا بجه بینی نه همی هما پیویا خوده و خب پاویجنینه اوتش هر تشتکی اسباب و اگرت خویت هین تیوید تو اسباب و اگر بجه بینی وشنی پیلا پیویا خود تاج بل هندی وقت اعرابی هات یا مزگفتا پیغمبر علیه السلام پیغمبری گفتی اری تو اما اوصا پیا هاتی آن گفتی نه بحشت گفتی تا چل حشت راخ گفتی من هلا پیویا خود گفتی نو اعقلها ثم توکل گفتی اولی سر هفساره و دارکی و بتشتکی و گیری ده پاش که پیویا خوده اما تو حساب لیدی چی پیغمبری جه علیه الصلاة والسلام اسباب بجه اینا نشامت دت همی گاوا اجیانا خدا تویت اسب او اسباب خود تعالی خلقیت کنین في دنیا دا ام جه به جه بینیم حکم دویتن هر شولکی هر کارکی بکم تویت وان اسباب جه بینم دا سرکفتنی بینم. هر هوسا معجزات عجیب سیرتا اتوی مشخت بونه دا چه ایک وقتی چویه بر مالا ام معبد و ید برسی و چنه. Ew bizna lawaz û bê neçiya yanî xwedanê wê neşiya li gel xwe betin biçerînî tin hindî hindiya lawaz û bê quwet û bê hêz bû. Pêxember aleyhisselam destê xwe da guhanê wê de în te xwarê û pê vedixînîtin dua diketin tijî amanekî şîrî diket Ummu Ma'bed vedixot û pê û Ebû Bekir vedixot û evê li gel wan ewê rêkê nîşad de û şinî Pêxember aleyhisselatu vesselam piştîngê careka dî wî tirarkî tijî diket û dan tewêrê heta Ebû Ma'bed dihêtin dibînîtin dizanî yanî mucîzeke Suraq ibn Malik wextê dîf pêxemberî dikevît aleyhisselatu vesselam gelek car ihtimale me got bîtin her dîsa mucîzeka diye Xudê Teala nîşa hemiyat detin ku eve yê hatiye parastin ji dev Xudê Teala bes pêxemberî her esbab cih be cih nehêlan esbab bi cih îlan û ya dîtir jî parastina Xudê Teala bû. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam digihte Yethrib an Medîna Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Taban wextê digihte wêrê Pêxember aleyhissalatu vesselam sê tiştêt reîsî Medînê da diket. Ev jî cabeke bo ew kesêt hizir ket İslam hema dibêjte te baba nivêjet xwe bike û mizgefte û hema xilas. İslam eve nîne. Eve İslama te ye. Eva tu têdigihî. Bes ew İslam ewa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî. Ew İslam ewa Qur'an bo me pê hatî û ew kitêb bo me hatî İslameka dîtir e. Ne ev İslam e nivêja xwe bike û te şûle bi çi dînî ne. Pêxember aleyhissalatu vesselam heke bes mewzû nivêj ba Ebu Cehel da bêjte Muhammedî ev hema eve hemî eve eve me eve eve herem û eve Ke'be bo hewa hindî hewe divêt nivêja bikin nivêja bikin. Hewe divêt roja bigirin hecê bikin hewe çi divêt bikin bikin û ew erza da pêxemberî gotî baba rojek bo me rojek bo hewe. Çend roj bo me çend roj bo hewe. Bes İslam ne eve ye. İslam şindê geleka mesir e. İslam rêka jiyana insaniye ser riyê erdî. Dê çawa baştirîn jiyan ser riyê erdî jî Qur'an ya hatî dawe jiyaneka xweş ya bextewer ya bê bela ya bê musîbet tu ser riyê erdî bijî û li qiyametê jî jiyaneka xweş dî bey. Xwedê Teala sistemekî bo me danîtin ka baştirîn jiyan dê çawa bî ser riyê erdî nizamekî û sistemekî bo me danît. Pêxember bi wî sistemî hatî, bi wî nizamî hatî. Ji ber hindî ewil tişt Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê hatiye Mekkê hatiye Medînê hatiye Yesrib çunku piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye şinî navê kire El Medîne El Munewwere berî hingê digotê Yesrib. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê hatiye wêrê nerînişte xwarê gotê eh xilas em ji Mekkehê û tezîba Mekkehê û nexweşiyê wan xilas bûyîn xilas dê rîn nexwarê pal dê ne şinî dê dest pê key esasekî binyatekî Dê bo vê dewleta ewa Xwedê Teala emrê pêxemberî kirî, sistem, constitution, nizama jiyanê ka dê çawa bî tivê dest pê bikeyn û bidanî. Ji ber hindê pêxember aleyhissalatu vesselam di vê merhelê de yekemîn tişt tesîsa dewletê kir. Piştî hingê sala şeşê hicrê Sulhul Hudeybiye, sulh gel meztirîn dijminê vê dewletê ku Qureyş bû kir. Merhela siyê fetha Mekkehê wextê hatiye kirinê û wefd hatîn qesta Medînê kir û bisilman ezîz bûn. Di van sê merhela de teqrîben fetra Medînê an ehdê medenî yê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam di van merhela de teqrîben çû. Merhela tesîsê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam kirî yekemîn tişt kir mizgeft ava kir. Negotî ka da mala xwe ava kem ewil tişt. Negotî ka da ewilî sindoqê xwe yê zêra tijî kem. Ew kesê gelî xişk bira divêt binyatekî bo xwe bidanît. Bi taybet em wek millet em ê derbeder bûyn û gelekê bi serê me hatîn. Ew ê rast bo milletê xwe biket ewilî xizînê xwe tijî naket. Ewilî qesr û qusîrê xwe ava naket. Ewilî dê esasekî danît milletê xwe ser raket. Ev derfeta bo milletê Kurd çêbûye ev e sîh sal e. Egel serkirdayetiya Kurdî em bêjî fiilen dilsozê Kurdîniyê û milletê Kurd bûn nike milletê Kurd li astekê dîtir bû. Ew desthilatê bi destê wan ketî heke kar îna bû vî milletî ava kin nîke milletê Kurd li cihekê dîtir ba li vî cihî nebû ew ê em lê ev Gel yani eve tiştekî nîşa sîret eve ye gelê xişk bire. Tu keye. Rêkek tu ser biçî. Pêxember aleyhî selatu weselam ewilî negot ka de ez xwe zengîn kem. Da binemala xwe çend qurbanî ev e 13 sala em ê qurbaniya deyn. Em ê nexweşiya li Mekkehê dibînîn. Hinde nexweşî û ezab me dît. Ka da evrûke ewilî em heqê vê bînin. Ne. Gotî tivêt ewilî tesîsa dewletekê bikin. Tivê bin, binyatekî bû xwe bidanîn. Ew binyat dest pê kir Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Ser esasekî û ser nîzamekî mizgeft dana. Mizgeft ne bes cihê hindê ye tu bes biçî nivêja xwe bikey û tê de biderkevî. It mizgefta pêxemberî de aleyhî selatu weselam îhtîmala gelek car me ev sihbetê mizgeftê de camîe bû. Mizgeftê de qiyadêt eskerî texerruc bûn. Mizgeftê de eskerê derketin. It mizgeftê de xeste bû îlaca nexweşa tê de tête kirinê. Mizgeftê cihê îstîqbala wefda bû. Ew kesê dihatin qesta pêxemberî dikir aleyhî selatu weselam tiştekî ji îslamê bizanî tit mizgeftê de ew tişt hate kirinê. Ew kesê birîndar bû, nexweş bû li xestê dihate îlac kirinê. Ew kesê bêcih bû li xestê dihate mizgeftê, di mizgeftê ve dihate çareserkirin heta cihek bo xwe didît. Mizgeft cihê hindê bû. Hemî êş û janê wî miletî di wî mizgeftê de dihate îlackirin. Eger me divêt mizgefta me ya sax bît, divêt mizgefta me van tişta xireka bo me biket ew mizgeft. Taybet em li welatekê hosa divêt mizgefta me ew mizgeftî evrûke jinek û mêrek arîşe hebîtin û muşkîlet ma beyna wan de dê kî veçî? Diçine findeqa. Bes heke te mizgefteka mezin hebî, te cih hebî, dişî cihekî biwêjî çunke ew jinê ku bi eyal ve bikevîte kolana beye cihekî de. Heke te êkî êkî înkemek nebîtin, heke te mizgeftek hebît û tu para ley dey, tu bişê harîkariya wî mirovî bikey heta careka dî se û gelek tiştê dî ahosa bû mizgefta Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Ew mizgefta tu danî tivê ser vî esasî bihête danandin. Mizgefta Pêxemberî aleyhî selatu weselam ser vî esasî hate danandin. Û hosa dest pê kir ya Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Piştî hingê çi kir? Muaxat Beyne el muhacirîne wel ensar. Birayînî di mabeyna musulmana de xireka. Evê xelkê Medînê û evê xelkê Mekkeyê hatî du tibetê jêk cewaz in. Di îhtîmale herêkê bajê milletê xwe de tibeteke, şikleke. Bes wextî hatine di Medînê de bijîn pêk ve tivêt birayînî di mabeyna wan de hebî. Tivêt mehebbet û viyan di mabeyna wan de hebî. Yekemîn tişt pêxemberî kir aleyhî selatû weselam. Wekî Îbn el-Qeyyîm dibêjî, Thumma axa Rasûlullahî sallallahu aleyhî we sellem beyne el-muhacirîne wel-ensar fî darî Enes ibn Malik we kanu tis'îne reculen. Mala Enes ibn Malik de kom kirin, nêzîkî 90 zelama bûn, hindekî ji ensariya û hindek ji muhacira û herêkê êk jê girt ku ew her du bine birayet êk heta yanî di birayîniye ew di biraniye mîrat jî heke êk ji wan mir bû mîratê wî bû yê dît ma heta Xwedê Teala Ayeta mîrate we ulul erhamî ba'duhum ewla bi ba'd îşnî ew ewê dî hate labirin ku mîrat illa heke yanî lêzimê xînê nebîtin mîrat nagirte heke berî vê ayetê heke êkiş yê ensarî mir ba yê yê muhacir dibû werîsê wî an yê muhacir mir ba yê ensarî dibû werîsê wî piştî ev ayete hatî xariye Ew evê dî rabû. Yanî hin pêxemberî esasyan viya ê biçinet navêk de. Ev rûke ez û tu jî pêwîstî bi wê birayîniyê ne û me pêwîstiya pê hey û me pêtiviya pê hey. Û em ê mihtacin ku fi'len em dilsozê ê ku dû bin, dilê me ser ê ku dû bîtin. Nebêje min ez çi reng im, nebêje min ez çi şikl im, nebêje min ez kî me, ez kî ve me, ez kî ji gundî me, ez kî ji eşîretê me. Ez û tu miletekîn, ez û tu ayînekîn, ez û tu bîr û bawerekîn. Arîşa min û te li vêrê êk e. Ew tiştê eyalê min tûş bît eyalê te yê tûş bît. Ew tiştê ez tûş bim tu yê tûş bî. Girîngtirîn tişt evrûke ez û tu çawa em hemî pêk ve xwe biparêzîn, çawa eyalê xwe biparêzîn, çawa nasnama xwe biparêzim, çawa bîr û bawer û ayînê xwe biparêzim, exlaq û rewişt û adatê xwe biparêzim ev e girîngtirîn tişt e. Îhtîmal e rêka min û rêka te pîçekê cewazî û ferqî bikevte tê de bes armanca me êk e heke em nêzîkî êk bîn û danûstandin dê gihîne êk. Dê gihîne êk divêt xema me ew bîtin. Xema me ew nebîtin herê kêş me min çi grûp heye û te çi grûp heye û tu tu ew ê dî û bîte sebebê hindê me jêk veket. Baştirîn tişt xwe kom keyn. Çi tişte me kom ket pitirtir çavê me li wî tiştî bîtin em ew wî tiştî bikin. Pêxemberî ew tişt kir. Piştî hingê Pêxemberî aleyhî selatû weselam piştî ev tişte durist kirî ha tehalifek. Çêkir mabeyna bisulmana da daxilî evdî û ehd û mîthaq çêkirin mabeyna muhacir û ensara da ser çi esas dê teamulê kin. Piştî hingê li gel ew qebîlê hêşta ser kufrê mayn et nav Medînê da ka ehd û mîthaq dê çi ken li gelê ku dû. Piştî hingê li gel ciya ev ê nav Medînê da jîn dîsa hindek ehd û mîthaq çêkirin ku qanûneka kamil dirist kir. Esasek dana ku ser wî esasî ew dewlet pête danandin. Ev rûke jî gelê xişû em hemî me pêtiviya bi hindê hey. Her cihekê tu li bijî tiştekê wesa bo xwe bidanî îtîfaqê ser tiştekê wesa bikey ku tu bişêyî ser wî esasî ava bikey û berdewam bî. Heker te çi esas nebî, te çi tişt nebî tu ser ava bikey, avahiyê te tu çend bilind key diherifî. Divê tu esasî bidanî. Divêt foundation me hebît. Divêt binyat me hebîtin. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafere însan wî tiştî biketin. Û piştî hingê berdewam şûl ew tiştê danan dî ne bes wereqe û qelem bin û hindek tiştit nivêsî bin û li wêrê bin. Divêt fi'l û kiryar bi wan tişta bi hêtekirinê de bigihiye hindê. Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ew tişt danan dî wê hizrê neke Qureyş dê rîn texarê di Mekkehê de û bêjtê baba madem ji nav me de derket hema xilas bela wî ji me vebe hema çi diket bila biket. Qureyş zanît Medîne ya nîveka rêkewan de hindî biçine Şamê tivêtit erdê Medînê de biçin. Û her careka tu wêrê de biçin bi Sulman hindî bi quwet û bi hêz kevin tehdîdeke ser wan. Tivêt wî tehdîdê ser xwe rakin. Ji ber hindê Qureyşê berdewam tehdîdê dikir û berdewam hewlid da ku eziyeta bi Sulmana pêtekirinê berdewam hewlid da bi ew kesê hêşta ser kufrê mayn wekî Ebdullah ibn Ebî Selûl û xeyrî wû ewan hewlid dan ku wes heta fi'len Ebdullah ibn Ebî Selûl hewl da ew û ew grûpekî li gel wan ku şerî li gel Bisulmana biketin. Heta Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiye gotiye ewe xêr e hîn hatîn hewe divê şer baş e nîveka her eşîretekî ji eşîretê te we nîveka wan Bisulman in û nîveka wan ê hêşta mayne ser kufrê an ser şirkê ebdîniya senemat ken. Hewe divêt ê ku du bikujin bes sera hindê. Hina kire egera hindê hemiya şermiş xwe kir, sîlahê xwe dana û çûn. Yani Pêxember aleyhissalatu vesselam yê bi sebr û tehemmul bû û bi we'î û bi aqilane teamul gel muşkilêt xwe dikir. Yani muşkile çêdibûn. Û hindeka hewli da ew sistemê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam danandî têk den. Hindeka hewli da bi havê, havê te Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Eziyeta pêxemberî tate hewl dan ku ew tiştê ew dan hemî gava pîç bikin bes pêxember bi aqlana û bi sebr û bi tehemmul û bi hikmet teamul gel hindê kir heta gehiştiyê hindê esasek bû xwe dana li wêrê û fi'len dewleteka bi hêz û bi quwet dana ku meztirîn du împeratoriyetê tu wî wextî da ji bin birin. Ev rûkê jî gelî xişk û bira wextê tu gazî dikey bû îslamê wextê tu bû xwe bingehekî danî ku tu ronahiya îslamê Tu teweqe'ê neke xelk hemî bêjte te aferim. Xelk hemî destxweşiyê li te bike. Xeldê havêjte te, xeldê tuhma bo te çêket, xeldê hemî tişta bo te çêket. Bes madem tu yê ser rêka rast, te qenaeta bi xwe hey, te baweriya xwe hey, tu guhê xwe nede evê dîtir çi dibêjîtin. Dê rojekê heke fi'len îmanê dilê wî de hebî dê rojekê hişyar bît. Û eger wel'iyadu billah nîfaq bîtin dê rojekê aşkira bît wekî Ebdullah ibn Ebu Selûl û eger kafir jî bî dê diyar bîtin dîmahîka wî de aqîbe ceheke dinyayê de di qiyametê de. Ji ber hindê esas bo te tu şûlê xwe bikey, karê xwe bikey û bi sebir be û bi tehemmul be û bênfireh be. Her xutta te bo xwe danay dîv de here wekî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem kirî û yê bi sebir bel gel yê dîtir. Dê muariz hebin, dê xelk mihawaleyke şûla têk detin, dê hewlden ew destkeftiyê hatîn iş destê te ben. Bes tu hewl bide ew ê destkeftinê, madem tu zanî xêr e û destpêkeka baş e û dê tiştekê baştir serê te ava kirin, berdewam be ser. Berdewam be ser. Guhê xwe neda ew ê dî, ev, ev kesê dîtir. Xwedê Teala gotê, We e'rid anil ya pêxemberê Xwedê pişta xwe bidê. Tu şûlê xwe bike û pişta xwe bidê. Dîmahîkê de netîce dê diyar bît û netîce diyar bû tu wextê pêxemberî de aleyhissalatu vesselam. Berhemê wê ez û tu evrûke bisulmanîn elhamdulillah. Berhemê wê elhemdulillah ev rûke mizgeft jî dinyayê xirekêne. Ez û tu jî eger wê rêkê bigirîn û wî şolî bikeyn û wî karê bikeyn neviyêt me jî dê hemda Xwedê Teala ken ser wî berhemê bi destê wan bikevîn. Ca ji ber hindê gelî xişk bira gelek geleka fere însan. Wî şûlê biket. Heta tehdîda pêxemberî dihate kirinê. Pêxember aleyhissalatu vesselam hemî gava heresî li xwe digirt. Yanî heta rojekê welê hat pêxember aleyhissalatu Aişayê gotî pêxemberê aleyhissalatu gotî xuzîka evrûkê êk hat ba piçekî harîkariya min kiriba. Heresî li me girtiba. Gotî ema ma beynekê me dît xişxişa sîlahê hingê şîr û tîranê bûn. Li wan cilka wextê tu yê berê xwe deng jê dihêtin. Gotî wela dey xişxişekê hat. Gotî me pêxemberî gotî ev kî ye? Gotî Se'd ibn Ebî Weqqas gotî ez im ya pêxemberê Xwedê. Gotî xêr e. Gotî wela ez ê hatîm ema kete dilê min de min gotî wela pêxember aleyhi selam me age jê heye Mekke ya çi diket û ya çi hewl det. Ez min gotî bi Xwedê ez da biçim evrûke heresiyê li pêxemberî bikem aleyhi salatu vesselam. Gotî wellahî pêxember aleyhi salatu vesselam dua bû kirin û gotî Xwedê xêra te binivîsîn. Elmuhim bêjîtin pêxember aleyhi salatu vesselam nivistit wê şevê de. Dibêje pê Aişa dibêjîtin wesa pêxember nivist xirxir kir wê şevê hindî hind yê xew bû û mihtacî xewê bû pêxember aleyhi salatu vesselam. Heta ew ayet Xwedê Teala întexarê Wallahu ya'simuke minen nas suret el-Maide îna pêxember aleyhi salatu vesselam piştî gotî sahaba gotî Xwedê Teala tekeffula hindê kir ku min parêzî ji xelkê êdî ez mihtacî heresiyê nînim. Yani tehdîd hebûn. Ne ku pêxemberê yê dixweşiya û rehetiya da bû twêrê de. Û ne bes hemû xema wî ew bû bes esasê dewletekê Medînê de bidanîtin. Belku hemû xema wî ew bît kafir jî negihnê eziyeta wî û ew kesêt îman înan dîn nehête kirinê ku wana jî parêzîtin. Heta Xwedê Teala ev tişte û ev tertîbate gelî xişk û bira xir bû Pêxemberê me aleyhî selatu wesselam. Ewamir bût hatin ji Xwedê Teala. Pêxemberî aleyhî selatu wesselam bêna fireh teamil li gel hemî arîşat kir. Wextê Ebdullahê Ebû İbni Ebî Selûl taban da bîte êkî ji melîkêt Medînê Ews û Xezrec şerekî ecîb di mabeyna wan de bû yewm Bu'ath. Ser wî esasî îtîfaq kir ku wî bikene melîkê xwe herduk û bin emrê wî de. Ew bi Pêxember aleyhî selatu wesselam hat û qesta Medînê kir. Ew şûlê Ebdullah ibn Ebî Selûl ji dest ket vêca kerb û kîne kete dilê wî de derheqê pêxemberî de aleyhî selatû weselam. Ji ber hindê te hemî gava de hewlid da muamera biketin bi dijî pêxemberî. Her hosa cî netirîniştine xarê rex û dûrêt Medînê û di nav Medînê de hebûn. Li gel wan ehd û mewasîqê di pêxemberî aleyhî selatû weselam li gel heyn التزام بوان عهد و مواثيقا نتكر الجل پیغمبر عليه الصلاة والسلام بس پیغمبری سحكي اولي چه تشكر يعني هكا تبهي او معاهدة پیغمبر عليه الصلاة والسلام دانا دي او ميثاق المدينة اوید بيجني يعني وكي افريكا وقتی تو دستورك بو دولتك بداني كونستيتيوشن چاوا كونستيتيوشن امريكي چاوا دستور هر دولتك هي اكثر پیغمبر عليه الصلاة والسلام قال شوي بري 1400 سالة ئەو عەقل هەبیتن و ئەو تەفکیر هەبیتن کو نظامەک و سیستەمێکی بوێرێ بدانیتن کو هەمی سەر چ ئەساس یە بسڵمان الگەل ئێکود و سەر چ ئەساس دژین ئەگەر مەشاکیت ما بینەواندا چێ بوو دێ بچاوە حەلکەن ما بینە بسڵمانی و غەیری بسڵمانی بسڵمان الگەل جی ئەو هەمی پێکڤە وەک ئەهلێ مەدینەی کورد مەدینەدا ژین ئەگەر دژمنێکیش دەرڤە هات ئان ئەگەر هەر ئاریشەکت ناودا چێ بوو هەرێکی چ حەق و چ ماف هەیە و چ مەسئولیەت و responsibility هەمی تش پێغەمبەر علیه السلام تەوزیع کردن تێدا. Constitution ێکی کاملە. مسلمان تێت فەخرێ بێت. بوی پێغەمبەری علیه الصلاة والسلام ئەو نموناوی ئیناندی بوو بەشەریەتێ و بۆ ئینسانیەتێ. ئەو ژی بکەرەما خودی تعالی و ئەو وحی رب العالمینی بوو نازل کرد. ئەفریکە تێت ئینسانی مسلمان بزانیتن وەختی ئێک حربێ و دژمناتی لەگەل شخصیەتا پێغەمبەری دکەت محەممەدی صلی الله عليه وسلم نەچوکو محەممەدە نەچوکو بەست بێژیت ڕەسوڵ اللهم بەس چکو ئەو منهەجێ ئەو پێهاتی ئەو ڕێکا ئەو پێهاتی خەلکی عەبد و بندەست ناهێلیت خەلکی ئازادت کەت ئینسان وەک ئینسان ڕێز و حرمەتێ بودگریتن. حەق و مافێ ژیانێ دەتێ. ناکەتە عەبد بۆ کەسێکی دیت کەس نەشێتن وی ئینسانی بۆ خە بکار بینیتن. حتا ئەڤرو ئەف ڕەئسمالیەتە و ئەف ئشتیراکیەتە و ئەف نظامێت هاتین سەر ڕێ هەمیەت هاتین دا خەلکی بکەنە عەبد بۆ خە و بۆ خە بکار بینن. ئیسلام هات دا ئینسانی ئازاد کەتن. ji ber hindê wel însanî hat erebê badiyê evê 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 li wê sehrayê ciya. Bi heyata xwe tiştekê dî ji wê tavê nedît zîyetir û eger çîte talana eşîreteka dîtir û tiştê wan bo xwe bînîtin, we lê bihêt bi çît beramberî qaidekê mezin yê Farisa bêjtê Xwedê Teala em ê tifirê kirîn, Bte'etena Allahu linuxricel ibade min ibadeti el ibad ila ibadeti rabbil Em ê hatîn da xelkî azad keyn. Ne bine ebd bo ê ku bine ebd bo Xwedê Teala. Û ji zulma însanî zulma însanê zalim azad bikeyn biçîte ber edaleta Xwedê Teala. Ev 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 tefkîre hemî guhart. Mêşkê wan berê wan da erdekê dîtir. İslamê hatî bo hindê gelê xişk be. Evrûke wextê şerî li gel İslamê dikin û şerî li gel Muhemmedî dikin sallallahu aleyhi ve sellem û şexsiyeta wî. Ne ku ji ber şexsiyeta wî ye. Ji ber ew nizam û sistemê ew pêhatî xizmeta kesê dewlemend û zengîn û xudan desthilat nîne. Di xizmeta însaniyetê û beşeriyetê xirekê de ye. Ev însanê xudan desthilat nevê ji desthilatê xwe bihête xarê. Divêt her xelk ebid bît û bêjtê ez benî û ez xulam û xizmeta wî biket û xwe bû bidete kuştin û bo wî biketin û ew tijî qesr qusîr her hebin û malê wî berfireh bît û bila feqîr her bindest bît. İslam ya hatî dawî azad bikit. Aha ji ber hindê wê herbê diket. Ji ber hindê tu wî wextî da jî gel pêxemberî hate kirinê. Kê hewli da harîka însanê nezan û yê neşereza û yê eqlê xwe nedida şûlî taban bo çû piştevaniya wan tê heta diyar bû dîmahîkê da û sîretê da. Ji ber hindê em bêjin sîretê bixînin nefsa sîretê ya tîkrar bê. Ji ber hindê bêjin tarîx xwe zivrîn teve. Wextî tu tarîxê dixwînî, mêjûyê dixwînî, ha wextî tu sîret dê zanî ew tiştê dît û hate kirinê tu wî wextî da tu wextî te dê şiklekê dî bi rengekê dî dê te kirinê bes eger her ew in da bizanî çawa teamilê li gel bikey da bizanî dê çi key ji ber hindê ez dibêjim însan bes sîreta pêxemberî bixînît aleyhi selatû wesselam Xwedê ji viyana wî pêtirtir nakefte dilê mirovî de û bizanîtin ew tenê di xêr û mesleheta însaniyetê û beşeriyetê de ye. Ji ber hindê geleka fere însan bi zivrî teve bi sehketê ka evî pêxemberî ne bes bo misilmana, bo însaniyetê û beşeriyetê çi kiriye. Evrûke ew nexweşî û ew nalê di beşeriyet û însaniyetê dibînît egerê wê ew e çunku em ê ji vî dînî dîr keftîn, ji rêka vî pêxemberî dîr keftîn, ji menhecê vî pêxemberî em ê dîr keftîn, ew konstitûşina wî bo me danandî em jê dîr keftîn. Eger em xwe nêzîk keyn beşeriyet xirdê xweşî û rehetiyê bet. Evrûke dê heye Emerîkan diçiye Ewropa diçe her welatekî konstitûşeke û nîzamekê danandî mafê însanî û azadî û ew tiştê danandîn em dihîn bêjin çi xweşî wekî vê xweşiyê nîne. Pa heke te xweşiya İslamê û ew menhecê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem me nedîtiye. Me bes ya xandî. Eger me ew dîtiba daş nîzanî ka çawa bû. Ew unsuriyet û ew asabiyet nehêla li defan. Evrike ez çûm berî bê me verê çûbû me medresekê. Yekî ji wan taleba ez gel taxiftim. Min gotê çawa nî tu çawa hej gul wala seyda ez gelek hej vê medresê nayim. Gotê bû çi? Gotî wala discrimination ya têda hey. Evdî white supremacist. Yani spî xwe dibînîtin ser serê xireka de û evdiyê de bû min geleka nexweş e li vêrê. İslamê de wextê ew tişt hebû, ew şuur hebû, wextê Ebû Zerrî gotiye Bilal yebne Sewda gotê tu deyka te ya reş e tu yê reşî te ew heq nîne tu ez ê spî me tu yê reşî tu ne li mustewayê min î tu Pêxemberî çi gotê? Gotê siheta te xweş an ji bin ve gotê ez seporte ne Tefxere got eyyartehu bi ummê tu yani gazinda û gileyê ji rengekî dike ewî bixwe ne hilbijartiye. Te ne hilbijartiye tu Kurd bî, Ereb bî, Faris bî, tu spî bî, sor bî, zer bî, reş bî. Kesê ji me ne ne ixtiyar kiriye. Ev ixtiyara Xwedê Teala ye. Ha? Ji ber hindê Pêxember Aleyhisselam gotiye eyyartehu bi ummê inneke mru'un fîke cahil. Ev e cahiliyet e, ev e ne İslam e, ev e ne nizam e, ev e ne sistem e. İslam vî tiştî me nîşa me ded, vê terbiyetê nîşa me ded, vî exlaqî nîşa me ded, vî rewiştî nîşa me ded. Heve yê nizamê jiyanê. Na hêlî tu ebid bît, hêlî tu yê azad bî, pêzr û bîrê heta kafir. La ikrahe fid dîn. Nîne tu yê azad î pêzr û bîrê xwe da jî. Te'dayê li te naket bes bêj te te femen şa'e felyu'min we men şa'e felyukfir. Ew vêt îmanê bibînît ew vêt kufrê biket. Tu bi keyfa xwe yî. Bes cihit roja qiyametê de yê diyar e. Eger te ixtiyara kufrê kir dê çê cehnemê. Eger te ixtiyara îmanê kir dê çê beheştê. Pêxemberê pindê yê hatî gelî xişk û bira. Yê hatî da min û te azad biket di vê dinyayê de û li qiyametê de jî da min û te ji cehnemê azad biket û me berê me bide te biheştê. Ah lewa viyana me bû wî pêxember çûku ewî zehmet af me ra birî. Ewî ev qurbaniye xirdan çiya wekî şaha û melikêt Farisa û Roma bijîtin bes razî nebû pê jiyanê. Hemî kirine qurban da ez û tu evrûke xudan bîr û bawer bî. Da evrûke ez û tu rêka rast bigirîn. Da bîne însanê diris, însan. Da bişên bime bisulman û da bişên bime îmandar. Hîvî û umêdêt me ew in Xwedê Teala careka dî wê îmanê dilê me da şîn biketin. Viyana Pêxemberî eleyhî selatû weselam kete dilê me da. Careka dî berê me bidete ew rêka ew tê da çûy û ew plana ew tê da çûy û ew serkeftina Xwedê Teala bi rizqê Pêxemberê xwe kirî bi rizqê me jî biketin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا اعتدلوا تراصوا استقيموا أعوذ بالله السميع العليم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة عبادته وقبيل بكت أو صندوق الوين إن شاء الله هر کسی خیر خاطر بخیت هر بو منتنس أو تشتي مزگف بي إن شاء الله شول تیدا بکن. هر حوصا ما هنده نساخت هین دخوازا دعایت کردینم دعا إن شاء الله با همین نساخا بکن. هر کسی که تو بنیاسی یه نساخ بنسر هزرا خو دعا بو همیا بك خدي تعالى شفاء وسلامتي بو هميا فريكت. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. We still inshallah collect donation for the general maintenance of the Salahuddin Center. Please be generous and participate. Jazakumullahu khairan. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah reward all of you.